Tere taas kõik kanali jälgijad ja head uut aastat kõigile minu poolt. Täna on siis 4. jaanuar, pühapäev ja teen siis oma selle aasta esimese jääpüügi. Hetkel on siis küll veel Päästeameti poolt välja hõisatud jääle mineku keeld, aga no ma ei tea. Vaatan siin lõunanaabrite sotsiaalmeediagruppe, põhjanaabrite sotsiaalmeediagruppe. Igal pool käib jääpüük täie hooga, pannakse pilte, kedagi ei pooda, kedagi ei lasta. Ja siis eestlane on ikkagi see ainus, keda puuakse, kästakse. Et minu arvates ei ole okei. Kuigi ma arvasin, et lätlastel siis peale eelmise aasta väga traagilist päeva, selle kohta võiks öelda isegi lausa tragöödia, kus neil siis, ma mäletaks, oli märtsi lõpus, millal neil toodi sealt jäält välja ühe ööpäeva jooksul 6 surnukeha. Et no see oli ulme. Ma arvasin, et peale seda keelatakse nendel meestel üldse kalapüük ära, aga näed, ka peale sellist õnnetust lastakse inimestel iseenda ohutuse peale mõelda. Aga jah, hetkel, kui on plaanis kellelgi jää peale minna, siis ilma ujuva kombe ja kindlasti naaskliteta sinna asja ei ole. Et äärmisel juhul, kui neid, või noh, naasklid ei maksa midagi, aga kui ujuvat kombet ei ole, siis pange selga päästevest. Et need 2 asja kindlasti võivad päästa teie elu, kui on ikkagi suur kihk minna. Täna siis ilm on pigem selline pilvine, rõhk madal, sajab natuke lund, et võib-olla kõige parem ilm ahvena püügiks ei ole, aga lähme siis vaatame, kas saame mõne triibulise või tuleb pelgalt selline mõnus jalutuskäik. Ja täna valisin siis püügikohaks ühe vana karjääri Järvamaal, kus siis jääd on juba väga palju, et tulin ma siia tegelikult sellise info peale, et siit eile päris korralikult kala saadi ja vaatame, kui paks see jää siis on. Et siin on täna juba 4 meest on peal. Vaatame siis kohe. Nii. Ja 12 sentimeetrit, et noh, siin on igal juhul see olukord juba väga ohutu. Nii tundub, et siia tuleb 1 auto veel juurde, nii et tegemist on üsna populaarse kohaga. Ja täna siis kasutan esmakordselt uut kajaloodi. Rivertech on selle nimi, on ta idanaabrite toodang, aga Livescope'i ostes siis sai tehtud üks viga, sai siis vana Karmini kajalood maha müüdud, et see oli väga suur viga, et siin ikkagi Peipsil käies ja siin väiksemates sellistes kohtades, kus on vaja rohkem kõndida, siis Livescope'i vedamine on tegelikult paras tüütu tegevus, nii et oli vaja osta selline väiksem riistapuu omale. Et siis täna saame näha, kuidas see ka tööd teeb. Menüü on tal üllatavalt lihtne ja sonari võimekus on umbes sama, mis sellel Garmini Striker 5. Nii et siis täna saame näha, kuidas see ka tööd teeb. Ja veel sai siis ostetud selleks hooajaks uus Jetslade'i kelk, Ameerika kelk ta on, selline ilus kamuflaaži mustriga, aga põhiline asi, miks ma ta endale soetasin, oli see, et sellel kelgul on seinad sirged, aga eelmisel kelgul mul olid natukene väljapoole kaldu ja siis puurihoidja kippus läbi vainduma. Ja hetkel siis Eestis Motonetis on need minu meelest soodushinnaga ka, nii et kes tahab, minge vaadake ka. No nii, siin kala võttis nii hästi, et ei märganud kohe kaamerat käima pannagi. Selline konnik on käes. Teras Edi istub mul seal vastas, vanameister. Nii. Ja nüüd, kui raudselt kaamera käima panin, siis on võtt läbi. Nii, ja vajutas ära jälle. Hopsti! No päris ilusas mõõdus. Ja tuli siis legendaarse suitsuahvena peale, 3 sentimeetrise mudeli peale, mida siis enam meie silmad kauplustes ei näe. Hopsti! Ja läheb siia hunnikusse. Ja ilusti tõstab ja on praegu parvan all, ilusti tuleb op. Väga ilusas mõõdus. Edi, sul seal ka töötab, jah?
ja päris ilus, jah? Aga see tuli põigi peale või? Okei. Ja kohe suurem, jah? On. Et hakka või uskuma minu juttu või? Assa risk. Nii. Kurat, nüüd olen siin sõlmes. Nii, korraks oli jälle 4-5 kala, nüüd on kala jälle alt läinud. No, tule. Hopsti, väga ilus. Nii, ma seon omale siia uue lõksu ja siis saab sellel kergemal ridval jälle lanti vahetada. Okei. Sa oled siit päris mitu tükk saanud juba, jah? 5 juba, jah? Siit on 5, jah. Isegi saab võib-olla naisele tööstusmaterjali. Jah, täpselt. Tulevad nagu konveieri pealt. Ja ilusti tõstis kohe põhja pealt. Väga ilus kala. Väga ilus kala. Hopsti. Kuradi jänt nüüd on siis, Hopsti ja jäi külge. Tuleb väga ilus kala. No nii. Tahtis päris pikka meelitamist saada. Väga ilus isend. Nii. Ja mine siia, hopsti. No nii, peab vist kohta vahetama. Hopsti. Viskame selle siit üle õla. Nii, siin oli kohe vist põhjas kala olemas, pani kohe matsu ära, nii kui läinud kukkus. Oba, aug. Vähemalt sain su kätte. Nopsti. Ühe landi juba täna minema viis. Vaatame, kas tegi Tamiilile liiga ka. No nii, mis sa siin siis lammutasid? Päris kena, jah? Paar ma käin need 3 auku läbi, siis kui ei tule, siis vist peab hakkama vaikselt otsi kokku tõmbama. Palju see kell on juba? 12:41, noh. Oba, mul võttis ära üle pika aja üks ahven. Aga jah, tundub, et tänaseks on vist pidu läbi. Peab hakkama vaikselt otsi kokku tõmbama. Ahven hunnik on ka juba päris ilus, aga ei saa kurta. Selline püük oli siis täna, et kokku tabasin siis 22 ahvenat ja hommikul sai siin mõned veel tagasi ka lastud, nii et päris edukas püügipäev. Ei arvanud, et täna nii hästi see siin kõik lõpeb, et pigem tulin siia tänased uut kajaloodi testima, et uue loodiga võib ka täitsa rahule jääda. Ja tuleval nädalal näitab siis päris korralikke miinuskraade, nii et on lootust, et pääseb järgmine nädal lõpp igale poole juba peale. Et loodetavasti saab ka Peipsile jala peale. Nii et ei olegi midagi muud, näeme juba järgmises videos ja kõike head.